Esa máquina, Guatero. Adiós. Dije que yo tengo que proteger la madera de como el plato. Que no le puede caer un grano de agua. Un granito de agua. Pero ¿cómo así? Sí, diablo. Ellos tienen esa madera. Les enseñan a Robert. Ellos tienen ese plato lleno de madera y me querían decir que te romper por allá. Ellos, de verdad. Entonces, La máquina. Sí. Estaba regado, No, Dios. Regado. Quiere que le moje el plato. Ellos quieren que, Robert quiere que yo me moje el plato y los carpinteros quieren que yo se lo moje a la manera de ellos. Como que yo, espérate, déjame quitar este grupo de madera para mojar aquí. Espérate, eso no tiene lógica. Cuando yo voy a mojar, mojar. Sí, yo sé que está grabando para que se lo diga Robert.